Bokajan along Rosa Devi pu inut Manipuri arloso kopi koson pen ne Karbi akur chetok longlok ajoine longle kacherai-etji aphan kabor-i. Dinar alangroi along kekimpon adolong kekimtangdet pen henophit. Non birta angton pen arju-ik tha. Niphai 20 arni There achiklo lakha 21 Borjan constituency keparlo Lahorijan Police Patrol Post adung along kedo Rosa Devi Manipuri arloso tokbipi akur chetoksi adung arai kedodun atum aphan kether kehap lapen ison bak lote case tame pidamdet titi pusi hadak arat atum chethan hur lapen longle kacherai-etji aphan kabor-i. Labangso aphi ahokpet kachiniji aphan Rosa Devi tokbipi pame ahem an palidam pen kopi koson pensi Karbi akur kachetok longlo ma pu chingki chethan damlo. Nangkapachinidun ateng ke nepi ansi nangkepon pusi nangchethandun. Lapen ison bak lote nangcholangremdet pu lamhoi pidamdetji pusi kether kehap lok pusi pheruri an pen. Lasi chechak un-esi hadak arat at chingrumsi adung Lahorijan Police Post along lamhoi tame so-arlo asong pen Karbi Anglong Women Justice Forum Priscilla Terangpi chunbang lapen Rengka Beypi dun meiphu lapen KSA Inglongpho atum lapen ongdung arat atum chingrum pen lamhoi tame pidam. Dillai pen nangkelo birta Hemari Bey, News Desk Report, Pei News. আমিতো মণিপুৰী। মণিপুৰী টাইপতে আছে। নাই, নাই, মই এতিয়া মতা নমৰা আজি ডিউটি দিছে এইটো। কোনে দিলে? আমি মতা সন্থাই দিছোঁ। মতাৰ পৰা কেনেকা টকবি হৈ থাকে, তাই নহয়, তাইতো ইংলেং আছে না। অ, তাইতো ইংলেং আছে, আমিও গম পাইছোঁ। কিন্তু কাৰ্বি নিয়মতো উপাধি ল'লে যোনে উপাধি দিয়ে, এইটো বাবা থাকিব লাগে, বাবাৰ ডকুমেণ্টছ আপোনাৰ তাত থাকিব লাগে। এইটো ডকুমেণ্টছটো আছে আপোনাৰ, যোনে উপাধি দিছে, টাইটেল দিছে যে, সেইটো মই এতিয়া বাবাৰ এইটো, ডকুমেণ্টছ লাগে। ধনসিং ইংলেং নমৰা আগতে তাইৰ পৰা সি ভোটাৰ ID টো তাইৰ পৰা এনেকাই বনাই না দিছে, আমি কাৰ্বি নিয়ম এতিয়া তুমি কাৰ্বি টাইটেল লিখিব লাগে কৈ কিনা। যেনেকা অৰেলি কৈছে, এনেকাহি চুটি আছে, এনেকাহি আছে এতিয়া। অৰেলিটো নহ'ব না, অৰেলিটো নহ'ব। কাৰ্বি সেইটোতো চচুৰ ফালে যেনেকা দিছে, মইতো এনেকা আছে, আমিতো এইটো ক'লা ইমান মানে প্ৰচিজাৰটো নাজানি না। তো তাইখান পৰা যি দিছে, এইটোতে আছে। তাই কাৰ্বি টাইটেল লিখাই দিছে, তো চব ডকুমেণ্ট এনেকাই হৈছে। তাতে পৰা কাষ্ট চাৰ্টিফিকেট দি আমি এনেকাহে বনাই কিনা দিছে। এনেকে বনালে নহ'ব। আমাৰ কাৰ্বিবিলাকৰ কাষ্টমাৰী ল' আছে, নিয়ম আছে। কাৰ্বি নিয়মত যোনে আপোনাক টাইটেল দিব, উপাধি দিব, এই দিয়াৰ আগতে Dak pini adui ahoi Lahorijan along kachingrum nangkok athe alamthe nangpachini. Pini tarik 20 February ladak nelitum Lahorijan along nangkachetong nangkok mate nanglitum media ahin pen pachini nangkok alamthe ke lapulo. Rosa Devi pu inut Manipuri pi alangli Karbi akur ke-en pen joi joi pen Karbi alongle mate Karbi ahem hemtun kacheraiji aphansi alangli labangso akur kepon kedengdun pusi nelitum abangke mathaponlo athema alangli Karbi akur pu amen pen anut anut aphan katengpheng lapen pine esonbak mane chupulo pulo tangte case nangpidetji, so-arlo aphan, nephan nangkelangrem pu case nangpidetji, jail nangthapthotji lapuson akether do. Lasi alangli Timungpi mate Tokbipi pusi kachipu, Rosa Tokbipi pusi kachipu, lasi komatsi la Rosa Tokbipi mate Rosa Devi aphan akur kepon ma lapen apo pu kachekrong abang nelitum athengno Karbi Anglong Women Justice Forum athengno vang asonte mesenji pusi nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum mate ladak Lahorijan along kedo society asarpimar atum nelitum along do, latum pen nelitum alangliphan kachiningri patikrimlo. Athema kur kedun pen ajok khei longri angbong nangpacharvo sai lake keme-o akam kali. Lasi nelitum ahin pen pini labangso nanglitum a-channel a-through pen kapangdak dam ke Karbi pulo tangte, akur kedun pulo tangte, Karbi aniyom aron ajutang pen, akur dun pen, dovet, thakvet, ba chovet lapuson pulo tangte nelitum ladak kaningjedunji thangnat alamthe ta ave. Bonsita non abang ladak abang ke lapuson kalidetlo. Karbi akur kedun pen ajok alangli anut anut aphan kether kehap lason dokoklo. Anke nanglitum kethek damlo pen la Arleng aron pen alangli kur kedun pame kalidetlo bonta. Mane pini alang nangkachethan ateng pulo tangte kalidetlo. Athema alangli pini nangkachethandun ateng ke lasonlo, alang Karbipo aphansi dolo, Engleng, Kensing Engleng pu tahai let abang ke ala penan abang thilotlo. Seta alang penan thithe ko kedo un ahutsi alangliphan pini pen ke nangke tokbipilo pusi alangliphan pulo, lasi alangli documents kute, caste certificate kute anta alangli la tokbipi amen pensi che tiar ilo. Lasi alangliphan nelitum pini putekanglo, jongsi nangliphan kur nangkepon binong pulo tangte nanglipo mate nangliphan kur kepon amonit aphan chirira chepangtheknon. Athema la kur kedun pulo tangte non nangli kai ahut abang ke xerox mate fake le bonaidet seta chok, seta mo nangli somar mate nangli sopo do, nangli sopi do, halaso ahut abang akesung dokokji, akedikdar dokokji. Laso apotsi genuinely pen keklemji aphan le nangbor-inon, nelitum office along vangra, nelitum aphan nangchetongtha, lahai a-documents nangchepaklangtha pusi neli putekanglo. Laso atengsi non neli kadokave nohok kedo a-Karbi atum aphan non kachiningri alamthe ke lapu helo. Bang aso aphan kurponji puseta aniyom pen, aron atang pen jongsi kurpon thek pulo tangte ilitum akhei aphan ta mesenji, elongri elongpat ta mesenji pusi nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum ahin pen ke ningthelo lapen chiningrilo. Non alangliphan kopilo nanglitum kipu tekang lapen non kopilo keklem thuji lason dokok pulo tangte? Jongsi alangli documents nangpaklang pen nangchepaklang thekthedet pulo tangte alangliphan abang ke Karbi pu pen ba amen pen abang ke ingthan pondet nangkokpo. Athema apo pu kachikrong abang aphrang nanglelo pulote, nelitum athengno nanglelo pulote hadaksi kali kalang pusita klardak pen klangpo. Amreng constituency keparlo Jirikindeng pen SCAP kacheleng atovar along kekroi Put Dinar pu alangroi along PMGSY pen panong ponsi RCC adolong paselam ponlo. Bonta contractor Babul Nath pu abang bangso adolong kaselam kesa-oipik ajok selam tangdet pen chiklo jonni ta plengplelang. Lapen patumi asap ovet arve kejang anta longle kanglai monit atum kacheleng pherememe anpin. Lapuson pulote rong asor kachelangdundelo ma mate contractor atum tongka selam kesa-oi potlo ma puta mathadam meme. Dongkamukam pen nangkelo birta Sanjeev Ingti, News Desk Report, Pei News. Eh.